Buenas noches, licenciada. Me presento y veo a mi compañera Celeste y mi nombre es Carlos González. Vamos a presentar el armado de un ventilador mecánico. Bueno, para empezar, que la ventilación mecánica es un método utilizado para cuando el paciente nos presenta algún deterioro del patrón respiratorio y requiere de un ventilador. Se usa ampliamente en el área hospitalaria y vamos a empezar a hablar por las partes del ventilador. Iniciamos por dos partes importantes que son las partes de atrás, donde podemos ver que esta manguera amarilla es la fuente del aire a compresión que lleva el ventilador y está la fuente de oxígeno a la cual le va a llegar a nuestro paciente. También tiene una planta eléctrica donde está donde se conecta el ventilador y donde está la batería para toda la conexión. También lleva una rejilla, la cual es el filtro para que no se recaliente nuestro ventilador. También podemos ver que tiene una parte que es la inspiración y la expiración. Y bueno, de ahí vamos a ver que en un armado de ventilador necesitamos los tubos corrugados para que acá vayamos siguiendo, y tenemos el sujetador de tubo, lo cual va a ir conectado a nuestras mangueras corrugadas a nuestro filtro. Una vez puesto el filtro, podemos ahí poner al circuito. Aquí tenemos nuestra tubo de traqueal, la cual es el número 8 que está ocupando nuestro paciente, y de ahí se pone a lo que es el circuito cerrado. Una vez tengamos todo esto, se inicia lo que es la ventilación y de acuerdo a nuestros parámetros de nuestro paciente es el cual vamos a poner, ¿no?, los valores para la respiración de nuestro paciente. Bueno, para programar el ventilador, recordemos que se hace por medio de la talla y el peso del paciente para que el mismo ventilador nos arroje cuánto debe ser el oxígeno o el flujo que debe recibir este paciente. También recordemos que antes de colocar el ventilador, ya nosotros lo habremos probado al hacer la comprobación de que esté bien la compresión del ventilador. Se conecta a la expiración, haciendo que él nos diga si está bien o no. Y bueno, así tenemos un armado ventilador mecánico con una ventilación asistida controlada. Gracias. Gracias, Licen.